Bueno, hoy veremos un unboxing de un CP510 de TP-Link que funciona a una frecuencia de 5 GHz, 13 dBi, es decir que más o menos alcanza unos 10 kilómetros, para exteriores, 300 megabits por segundo. Y destapar con una sola mano es complicado. Ajá. Ok, viene con como tal su radioenlace protegido con un plástico. ¿Sí? Viene un manual de instrucciones, cable de corriente. Me pareció muy bacano esto, que vinieran también los abrazaderas, y viene el inyector POE con sus taquetes. Este equipo nosotros lo utilizamos muchísimo para radioenlaces, nos funciona bastante bien. Radioenlaces punto a punto, multipunto no. Punto a punto. Para los multipunto utilizamos los Ubiquiti, esta antena, por ejemplo. Esta es una Nanovin AC. Nos funciona bastante bien, incluso esta la retiramos, ya llevaba 6 años funcionando. Pero pues estos también nos han funcionado bastante bien. Chao.